Amahoro y'Imana, imigisha y'Imana ku bantu mwese mukomeje kugenda mubana natwe mu makuru n'ibiganiro tugenda tubagezaho hano kuri Hot News TV. Katwizere ko aho muherereye hose mumeze neza cyane. Utameze neza ni ihangane, kandi nawe tumwifurije kumera neza kugira ngo mwese tujye tubasha kubana mumeze neza cyane. Tuba tugarutse muri wa mwanya tugenda tubagezaho amakuru abakomeje kugenda avugwa mu bitangazamakuru hirya no hino. Tureba mu Rwanda, tukareba muri Afurika hose ndetse no mu bihugu bigiye bitandukanye. Muri aka kanya tugiye kugaruka ku makuru arimo kuvugwa ku mutekano wo mu karere k'ibiyaga bigari. Ubwo nimvuga gutyo urahita wumva ahantu bikomeje kumera nabi muri Afurika. Ni mu burasirazuba bwa Kongo, reka mbivuge, reka mpite mbiberurira. Ni mu burasirazuba bwa Kongo niho tugiye kugenda tuba twareba uko ibintu bihagaze. Tugiye kureba rero ibikomeje kuvugwa nyuma y'uko M23 igize gutya ikava mu bice bitandukanye ikikuramo nta n'uyikuyemo igasubira inyuma, aho hagiye hagaragara amavideo yagiye yigaragaza irimo kugenda iva mu bice bitandukanye nka Warikare ndetse no mu bindi bice binyuranye yagiye ivamo nta wibye ngo vamo. Ariko burya ngo ubundi umunyarwanda bivuze neza cyane ngo burya ushaka gusimbuka akagera kuri ngo arabanza agasubira inyuma. Niyo makuru tugiye kugenda tureba muri aka kanya. Makuru tubyutse tubona rero aravuga yuko kuba M23 yarikuye muri biriya bice birimo na za Uvira, mu gice cya Uvira ariho mu kibaya cya Ruzizi ku mupaka uhuza Burundi na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Buriya ntago ari ugutsindwa, ntago ari umwanzuro wo kuba yaragaragaje gutsindwa, nubwo abenshi bavuga bati biri buriya nibigaragara yuko bayimereye nabi. Ahubwo amakuru turimo kugenda tubona arimo kugenda aravuga yuko buriya M23 yasubiye inyuma mu rwego rwo kugira ngo irusheho kwitegura neza, ndetse abaturage bo muri turiya duce babe bagira amahoro mu gakeya, kuko iyo impande zikomeje kuhahanganira bituma abasivili batari bakeya bagenda bahatakariza ubuzima, bitewe nuko ibisasu bigenda bituruka ku mpande zombi. Ntago bibura abo bihitana. Indege za kajugujugu cyangwa se amadrone atagira abapilote murabizi ko yirwaga aharasa umunsi ku wundi. Ni amakuru rero akavuga yuko M23 kuri ubu ngubu ishobora kuba yabirimo kwitegura bihagije, ndetse yaba ari M23 ndetse n'uruhande bahanganye, impande zose zikaba zifite ubwoba. Uruhande rwa Kongo FARDC ifatanyije n'abarundi ndetse n'abandi bagenda bafatikanya kurwana n'uyu mutwe wa M23 bafite ubwoba yuko M23 irimo gutegura ikintu gikomeye cyane, ishobora kuba yabagabaho igitero mu buryo butunguranye cyane, ikabagwaho ugasanga ibamereye nabi. Kandi M23 nayo kuri ubu ngubu ikaba ifite ubwoba yuko FARDC ishobora kuba yahinguka Uvira. Muri make impande zose ziratinyanye, reka mbivuge gutyo, zigiye zifite ubwoba. Umwe avuga turiya muntu ntago nzi ikintu yubikiye. Uriya M23 imeze nk'iyubikiye kuba yarasubiye inyuma, nta wishubije inyuma, irasa nk'iyubikiye. Nibwo bwoba FARDC cyangwa se uruhande rurwana kuri leta ya Kongo rufite. Kandi M23 nayo ikaba ifite ubwoba bwo kuba uruhande bahanganye harimo abarundi, abakongo, FARDC reka mbivuge gutyo, nabo bashobora kujya gutyo ugasanga bagabye ibitero hariya muri Goma, dore ko bivugwa yuko M23 yagarutse mu mujyi wa Goma. Muribuka yuko no mu bihe byagiye bihita M23 kugira ngo ifate umujyi wa Goma neza yarabanje isubira inyuma, iva mu bice yari yaragiye ifata. Nta wari uzi ngo iri hehe iragenda, ariko murabizi byabaye kugira ngo ifate umujyi wa Goma. Habaye urugamba rukomeye cyane ku rwego rwo hejuru, reka mbivuge gutyo, ku rwego rwo hejuru. Ubwo rero reka dutegereze turebe ese biragana hehe kuba yaravuye muri uyu mujyi.
yemeye gutsindwa cyangwa irimo gutegura ikindi kintu umuntu atamenya kizatera ubwoba isi yose, kizatungura isi yose. Reka dutegereze uko bizagenda. Ubwo rero mwebwe nimukore subscribe cyangwa sabone mujye mubasha kubana natwe muri aya makuru tugenda tubagezaho umunsi ku wundi. Ngenda bakunda cyane kandi nkomeje kugenda mbategurira amakuru meza cyane, kandi mbabwira ko nzajya mbagezaho amakuru y'umwimerere nta bintu byo kubasondeka. Ariko hagati aho ngaho Irani na Leta Zunze Ubumwe za Amerika zifatanyije na Israeli, nabyo ibintu bimeze nabi. Hakomeje kuvugwa ko haba harimo kuba ibiganiro hagati ya Amerika ndetse na Iran, ariko noneho Iran yo ikaba yagaragaje yuko ibyo kuba yajya mu biganiro na Leta Zunze Ubumwe za Amerika atari byo. Kuba Trump yarabivuze gutyo ngo ari ukwikina. Iran yatangaje yuko itari mu biganiro na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ko Trump wavuze ibyo ngibyo ari nko kwiganiza, ari nko kwikina. Nta na gahunda bafite yo kujya mu biganiro na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ni mu gihe kandi Israeli yatangaje yuko yishe undi muyobozi ukomeye mu rwego rw'ingabo cyangwa se rw'urugamba wa Irani warwaniraga mu mazi, ari nawe wari warahawe misiyo yo gufunga inzira zitandukanye. Uyu rero akaba yaje kuba yakwicwa na Irani. Urumva ko ibintu bikomeje kugenda bimera nabi cyane. Icyo mbabwira ni iki rero mwabantu mwe, iyi si ndabona ari isi y'intambara, iyi si ndabona ari isi y'umubabaro, kuko ukubona ahantu hari amahoro biragoye kugira ngo ubone ahantu hari amahoro. Iyo urebye hirya no hino mu bice bitandukanye ku isi, usanga ibihugu byinshi biri mu ntambara, usanga ibihugu byinshi biri mu mirwano. Ukibaza ngo ibi bizarangira bite, bizarangira ryari? Ko mbona imirwano ari isigaye igize isi. Ariko se nanone ukibaza, imbaraga zijya mu mirwano zagiye mu biganiro mbere y'uko intambara itangira, iyo mirwano itangira, hakaboneka ayo mahoro, abaturage bakabaho batuje. Gusa tugarutse Kongo gatoya, andi makuru aravuga ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zongeye kuvuga ku bibera muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, zivuga ko abarwanyi bakomeje gutuma abaturage bicwa umusubirizo, abarwanyi bakomeje gutuma abaturage baba bahorana uturago bahunga, bagomba kubihagarika bagashyira intwaro hasi, bitaba ibyo bakabihagarika bubi na bwiza. Reka turebe hazakorwa iki kugira ngo iyi mirwano ihagarare, ko mbona ibintu bikomeje kwifata nabi, ko mbona ibintu bikomeje kumera nabi hirya no hino. Ibyo byose rero natwe ntacyo twarenzaho usibye guceceka tukareba aho bigenda bigana. Ndabakunda cyane rero, naho mu kanya mu yandi makuru n'ibindi biganiro.